Aytma d yessetma, berrkat-aɣ did-neɣ ɣ uɣawas-nnun Tifawt. Tifawt, lliɣ nsawal f limurat n ddin d liman. Rad daɣ did-neɣ yili gma-tneɣ Anir. Merḥba s-ik a gma-tneɣ Anir. Tanemmirt, tanemmirt a gma Sifaw. Mani kan tgit? Neckeṛ i Ṛebbi, nḥemd-as, han myan ɛla xir. Ad k-iḥfeḍ Ṛebbi a gma-tneɣ Anir. Nra ad aɣ-tefkt, ad tserset imannayen-nneɣ ɣ ssiyaq, mani ɣ tnefl tiklit lli izrin. Ih a gma, qbel ad nsers imannayen-nneɣ ɣ ssiyaq n lḥelqa lli izrin, imken iɣ yi-tsamḥet ad nsker, ad nḍaleb Ṛebbi f lḥelqa-yad, d bac ad did-neɣ yili iɛawen-aɣ. Tata d-izwar. Sidi Ṛebbi, ar k-ntcekkar, ar k-nteḥmad, ya Ṛebb, lḥuḍur-nnek da Sidi Ṛebbi, ɣemkelli s-tennit, inna ɣ llan sin, ar tilit ɣ grat-sen, ya Ṛebb, luqt lli ad ddren isem-nnek, luqt lli ad ddren awal-nnek, a Sidi Ṛebbi, nekkni numen is iɣ tesseflit, a Sidi Ṛebbi, ma yenna f ddark nucka, nḍaleb-k ad aɣ-tɛawent, tɛawent kulci imannayen la ɣ-ittannayen. Ad ak-ili lmajed, s isem Yasuɛ. Amin. Amin. Gma-tneɣ Anir, mani ɣ tnefl? Ih a gma, iɣ d-nucka s lḥelqa lli izwaren, yeɛni nɛalej gis lmawḍuɛ n ddneb, neɣ d lxaṭiyya laṣliya, neɣ d lmeɛṣiyt, ɣemkelli s-nenna, nenna mani tekka lmeɛṣiyt ad lliɣ is-izwur, ma s Ṛebbi is-ixleq Adam d Ḥewwa, luqt lli ixleq yad lmexluqat kulci, ifka-sen yat ssulṭa, ifka-sen ḥetta lḥurriya, bac ad xtaren ayen ran, neɣ d ad ur xtaren lmaci'a n Ṛebbi, fa ɣid nufa-n bi annahu ma s d nitni xtaren bac ad ccin ɣ tcejṛt lli s asen-inna Sidi Ṛebbi gis ur ccen. Dɣi d ar ɣ-iswurri ḥetta ɣ ma yelɛben yan ddawr meqquren ɣ lmuckila lli yellan. Ad t-igan? Cciṭan. Cciṭan. Yeɛni ma yad ar ɣ-immal ma s d ḥetta kiz is did-neɣ ntabat, tili did-neɣ dar netmenna ɣ imennayen-nneɣ la ɣ-ittannayen tentni ad stafden diɣ ta ur ẓrin lḥelqa-yan, yemken ad wurrin ad ẓren lḥelqa lli izwaren, ad ẓren ttafaṣil-ad lli f nsawel ad lli d mani tekka lmuckila-yad. Fa lmeɛṣiyt-nni tekka-d cciṭan, walakin aseqsi meqquren, d aseqsi lli s-ixeṣṣa, d is-imken ad t-seqsan imannayen-nneɣ, iga-t mani d-ikka cciṭan-ad. Fa zwar nissan ma s d cciṭan, Sidi Ṛebbi luqt lli ixleq, ixleq lmalayka ɣ is-izwur. Yeɛni qbel akk ixleq kulci lmexluqat-ad ɣ wakal, ixleq kulci tiɣawsiwin, walakin ixleq déjà lmalayka lli ganin ɛla cakl ṛṛuḥ. Ixleq-ten gin ṛṛuḥ ar ttɛbaden Ṛebbi, ilin did-s, acku arra ara ɣ-ittini, arra ittuqeddas neɣ ittini ma s d Ṛebbi iga ṛṛuḥ. Ixleq-ten lmalayka ilin did-s. Fa cciṭan, hati luqt lli t-nettini nekkni cciṭan, ar t-nettanni fiɛlan ka cirrir, ka, yeɛni win iga yad netta malak. Iga yad malak, ɣ is-izwur. Fa walakin, yeɛni, ma is-ijran lliɣ d tanta lliɣ s-yuqeɛ ssuquṭ, acku luqt lli neqra ɣ warra ittuqeddasen ɣ Icɛaya, liṣḥaḥ wis 14, yemken ɣ yi-tsamḥet ad zwar nsfeld i laya-yad ɣilad ɣ Icɛaya 14. Nnit ɣelli d ixef-nnek, ara d-ɣliɣ s igenwan, ssattuyex lɛerc-inu f ufella n itran n Ṛebbi. Ggawreɣ f udrar n ulmuqqar, ɣ ttmi kullu n iẓẓelmeḍ. Rad awnɣ s wafa n umedlu, g xzun d amattuy. Ɣ laya lli mu nsfeld ɣ Icɛaya 14, yeɛni ara ɣ-immal warra n Ṛebbi ma s d Iblis, is-ttini ikka iga mutakabbir, yeɛni itkebber. Ikka tin ad lli iga malak, walakin mutakabbir, men beɛd yuqeɛ-as issimɣur agayyu-nnes ḥaqqan. Issimɣur bahra agayyu-nnes. Fa, yeɛni, taɣawsa-yad tga, ɣemkelli s-nenna, tga ar tsebbib tibḍit ger, yeɛni, ad nini ger cciṭan d Ṛebbi ɣ luqt-ad, ḥetta ger Adam d Ḥewwa luqt lli yad déjà yexṭi, yeɛni, dima zun d lxaṭaya, zun mbayniha zun lkibriya ɣid ɣ cciṭan, ad nettafa luqt lli tkebber Sidi Ṛebbi, yeɛni, iswala-t-id, neɣ d-yiwi-t-id, isker-as ssuquṭ, iḥidd-t ɣ lmakana-yan lli ɣ tina lli ikka. Walakin aseqsi meqquren, ɛlac Sidi Ṛebbi, matalan, ur ikemmel cciṭan ad akk iḥidd? Ithenna. Fa ssu'al-ad iga yan ssu'al jawhari. Qbel akk ad nseqsa nekkni ssu'al-nni, ɛlac Adam d Ḥewwa lliɣ ixṭi, matalan, ad akk ur iḥidd Sidi Ṛebbi, neɣ d ɛlac ad asen akk ur isamḥ, ihenna lḥal. Ibadel, ad akk ibadel. Ad akk ibadel, yeɛni, bezzaf n iseqsiyen zun d ɣwid, ara yes-nsul ncar iɣ t-inna Ṛebbi ɣ lḥelqa-ya, walakin ad nwurri ɣilad s Iblis. Ɛlac? Iɣ yi-tsamḥet yemken ad d-fkeɣ imannayen yan lmital, ur ad nniɣ is iga, yeɛni, iga yan ttewḍiḥ, walakin ur ad nniɣ iga mitali, walakin imannayen ɛezzanin, txeylat did-neɣ ɣila, luqt lli nenna illa ya lqism, yeɛni, ɣ sskwila, matalan, illa gis ya lustad n lmaṭ, n rriyaḍiyat. Ya uselmad n lmaṭ. Aselmad n lmaṭ. Ar yesselmad imeḥḍar. Fa imeḥḍar, luqt lli ɣid ar asen-yesselmad, matalan, f lmuɛadalat, fa ad ldin kra n leḥsabat. Luqt-an yucka-d Iblis. Yeɛni, nekkni ra nwerri bac ad nḥeyyed ɣ lmatal-ad, Iblis, yeɛni, yucka-d inna i Sidi Ṛebbi, yeɛni, maci ḥerfiyan, walakin ɣir bac ad nḥeyyed cwiya ɣ lmatal, ad nṣewḍeḥ iman-nni. Ini-as matalan, nekki hati lḥal-nni lli tefkit, neɣ d hati ɣemkan lli teskert, illa dari lḥal yaḍn, wanna ɣir kafi. Fa nekkni, amḥḍar lli innan i lustad-nnes, hati lḥal-nni lli tefkit, illa dari lḥal yufeɣ wanna, neɣ d wanna ɣir kafi, neɣ d rubbama ur igi lḥal. Iɣ icaṭer wad lli sselmaden, neɣ d lustad lli sselmaden imḥḍaren, hati ra as-ifk lfurṣa. Ra t-yajj. Ur igis fell-as icqa ad t-iṭerd ɣ lqism, iɣ t-iṭerd ɣ lqism, ra isker lbalbal, ra ḥetta dderriyet ra d-ttinin, yeɛni amḥḍar-an hati yeɣẓan alla, acku, yeɛni yessen kra n tɣawsiwin lli ur yessen lustad, ɣir nefs i d-iqqen ɣ lqism. Walakin, iɣ d Ṛebbi yujja-t, yefka-as lḥurriya, yenna-as sir, ar ttarraɣ ṣṣebbura, sir, ad nezwar neẓr ma mu tessent. Fa ɣikka d ɣila d cciṭan, cciṭan akken ixṣa ad t-nettxiyal, izi-s ukan sul yettarra ṣṣebbura. Ar ukan sul yettarra sul s ɣilad, d bac ad d-is ijbed midden yaḍnin, d bac ad yawi midden yaḍnin, d bac ad ten-ibḍu d Sidi Ṛebbi. Fa Ṛebbi yefka-as lḥurriya ad yajj-it, ma yenna f illa, dima Sidi Ṛebbi akken numen sers, izi-s iga lxaliq lli iḥubban kulci lmexluqat-nnes, d ḥetta, yeɛni, lweqt lli ɛṣan, neɣ d lweqt lli skren kra n lmuckil, Sidi, acku skren natija n lḥurriya lli asen-yakka Sidi Ṛebbi. Fa nnuqṭa-yad, yeɛni, nwerri nekkni s ɣir s nnuqṭa-yad, acku ur tadli bahra nweḍḍeḥ ɣayen f Hati nnuqṭa-nneɣ, gma-tneɣ Anir, hati tga nnuqṭa lli bahra yessuhemmen. Acku idrus, idrus ma yessen cciṭan ad mani d-ikkan, d lqiṣt n cciṭan. Idrus ma s-t-yessen. Tanemmirt-nnek bezzaf i ssession-ad. Tanemmirt a gma. Yeɛni, belɛeks, nekkni hati lhadaf ɣ tifawt, iga ad nefk tifawt. D ad nmel i midden tifawt. Donc, maci s lǧehd-nneɣ neɣ s lɛaqel-nneɣ, walakin dima ra nettḍalab ɣ Sidi Ṛebbi bac iɣ iɛawen, bac ad nesselkem tifawt-a. Fa ad nwerri s lxulaṣa, yeɛni, lweqt-an lli ɣ ixti cciṭan, yucka-d netta isebbib i Adam d Ḥewwa, aylliɣ ccan ɣ tcejṛt-an, bḍun d Sidi Ṛebbi, acku natija n lḥurriya lli asen-ifka Sidi Ṛebbi, ɣid aɣ tella yat tibḍit gar-asen d Ṛebbi, acku déjà Ṛebbi yenna-yasen, hati lweqt lli teccam ɣ tcejṛt-an ra temmtem. Necreḥ ɣin lmawt, ma s-d isa teɛni lmawt n ddat, neɣ d lmut n ṛṛuḥ, neɣ d lmut n ṛṛuḥ n wabadan, lli tigan tibḍit dima d Ṛebbi, acku ur sul d-is, zeɛma ur sul d-is yili lɛawaqib lli senna lxaṭya. Aylliɣ d nlkem bi annahu ma s-d ḥetta ti lxaṭya netta nekkni nwers-tt-id, lɛawaqib-an, yeɛni llan fell-aɣ, acku nwert-ten-id ḥetta nekkni ɣ baba-tneɣ Adam d umma-tneɣ Ḥewwa, yeɛni llan ɣ laṣel. Nsegger-as laya lli n Mazmur 51 n Dawed, ya lli timas d qbel ay yettaru yemmi, yeɛni hati dari lxaṭya-yan. Fa ɣid aɣ nfel, nucka-d nna nebder yat tɣawsa, walakin yemken ra fell-as s-tt-nṣewḍeḥ ɣ lḥelqa-yad, as-tt-igan d lqaḍiya n ccariɛa. Fa ccariɛa ɣ uzemz-an, yeɛni lli d-ifka Sidi Ṛebbi i midden qbel ad d-ifk lḥal nnihayi, walakin ifka-d lḥal akudan bac ad netqerreb linsan d Ṛebbi, bac ad twerri lɛalaqa-yan, neɣ d bac lxaṭya-yan lli isker ufgan ad teṣleḥ. Ad teṣleḥ, oui. Is d ccariɛa-yad a gma-tneɣ Anir tesker ddawr-nnes, tefka lḥel? Abadan a gma, abadan. Ccariɛa amk lli s-nenna hati ur imken ad tefk lḥel, d ccariɛa tga ɣir zun d ixnit yan lḥal lli igan muaqqat ɣ lweqt-an, acku ar ɣ immal werri ittuqeddasen lweqt lli neɣra laya, iɣ yi-tsamḥet ra nid daɣ nɛawed i laya lli llan ɣ Lxuruj, sufeɣ 20, yefka-d gis Sidi Ṛebbi i Nnabi Musa 10 lwaṣaya, yeɛni maci ɣir Nnabi Musa, walakin Nnabi Musa d ccɛeb-nnes 10 lwaṣaya. Isawel-d Ilmma Ṛebbi s Ayt Isṛayil, inna-yasen: Nekkin ay igan Ṛebbi bab-nnun, lli ken-d-issufɣen ɣ Miṣr lliɣ tgam isemgan. Ad darun ur ilin id Ṛebbi yaḍnin bla nekkin. Ad ur teskrem i yixfawen-nnun kra n ṣṣanam ineqqcen f ttsekkir n kra lli illan ɣ igenwan ɣ ufella, ula aylli illan ɣ wakal ɣ izdar, ula aylli illan ɣ waman d ddew wakal. Ad asen ur tesjadem, ula ar ten-teɛbadem, acku nekkin ay igan Ṛebbi bab-nnun, tili gi lɣira-nnun, willi iḥacanin ar gisen ṭṭamzex lḥeqq, amzex-t ɣ tarwa-nsen, ar tis kraḍt tasutin d tis kkuẓt. Walayenni ar bedda skarx afulki ɣ luluf n tasutin n willi dar ɛezzix ar skaren s luṣiyat-inu. Ad ur taddrem isem n Ṛebbi bab-nnun f urdyat, acku Ṛebbi bab-nnun ar ittxellaṣ i wanna yaddren isem-nnes f urdyat. Tikkelt-a ad asen ssebt teẓlim tesri, sḍis ussan aɣ kullu teskarem tawuri-nnun. Wis sa ussan iga-yasen ssebt, ig win usunfu, iẓli sri nekki lli igan Ṛebbi bab-nnun. A gis ur teskarem kra n twuri, Kunni ula tarwa-nnun ula yessi-tun, ula ismeg-nnun ula tawayya-nnun ula leksibt-nnun, ula imezzi lli didun izedɣen. Fa lwaṣaya lli mu nsfeld a gma, yeɛni, gant mrawt, mkelli mu nsfeld. Yeɛni, walakin, iɣ nniɣ sekreɣ s lwaṣaya kulci tẓat, walakin yat ur s sekreɣ, hati, yeɛni, giɣ mudnib, yeɛni. Aylli fehmeɣ, aylli fehmeɣ, lxaṭaya kullu-tent gant bḥal bḥal. Ur telli tad meqqur, tad meẓẓi. Ur illi lxir zeɛma? Aseqsi imeqqur cwiya, acku mkelli lɛaqel-nneɣ, mkelli s nettxeyal lxaṭiya tmeqqur neɣ lxaṭiya tmeẓẓi, walakin a gma lxaṭiya tga lxaṭiya. Teskddbt iga xaṭiya. Yeɛni, tneɣɣit iga lxaṭiya. Yeɛni, ɣid, riɣ dɣa ur is lqanun lwaḍɛi, lli igan lqanun n dduwal, neɣ d lli isers linsan, fiɛlan kaygat ddnb, neɣ d kaygat lxaṭiya, neɣ d kaygat ddar, dars lɛawaqib-nnes xtalfen. Iy, dars lɛawaqib xtalfen. Ɣir ɣid, ɣ nnuqṭa-yad beḍḍabt, yeɛni, waxxa ur tneɣɣit, waxxa matalan, tennit tḥubbit Ṛebbi, walakin ki tcehdt cchada n zzur, hati terẓit lwaṣiya. Terẓit lwaṣiya n Sidi Ṛebbi. Fa ɣir uzemz-nneɣ akudan, yeɛni, luqt lli isker kan lxaṭiya, yeɛni, tella lḥal, ɣ kli-s-nna, iga lḥal igan muaqqat, ad t-igan d ddabaiḥ lli ttuqeddamen. Yeɛni, ar ttawin s umeɣris, matalan, bac an, Ameɣris ad a gma-tneɣ Anir, ma t-igan? Ameɣris a gma iga-t-id leblaṣt lli ɣa skaren ddabaiḥ, ar gis qqersen, bac ad nqerreb i Sidi Ṛebbi. Imken s wawal n tmaziɣt ar tini, asnekmur neɣ d bac ad nakmur i Sidi Ṛebbi. Ad nakmur i Sidi Ṛebbi. Fa xtad igan tiɣersi bac ad nakmur i Sidi Ṛebbi, d tɣersi-yad, s ugayyu-nnes iɣsas n wurrar, nettafa dima yezzi-s layt lɛalaqa, ɛlac beḍḍabt tiɣersi? Ra nwerri s laṣel. Yeɛni, a gma Adam d Ḥewwa, luqt lli xṭin, nettafa ɣ ttekwin mas d, luqt lli skren lmeɛṣiyt-ad, ma d-skren ftan, usin-d kra n lewraq n ccejert, ḥbun sersen lɛawra-nsen. Ssnetlen iguya-nsen. Ssnetlen iguya-nsen. Sfawen ilemman. Sfawen, ssen ma igan ɣila ɣ-kudan ccer, ssen ma igan lɛib, ssen ma igan tiɣawsiwin, ukan ftun, tantni ssexdmen lɛaqel-nsen, nnan-ak, yeɛni, bima anna nesfaw taɣawsa, ixṣ-as tt-neḥbu, ḥbun tesmid s lewraq n ccejert. Walakin ma s-asen-inna Sidi Ṛebbi ɣ luqt-nni, inna-s, yeɛni, teccam tacejert lli s-awen-nniɣ gis ur teccim. Yeɛni, ftun tni ḥḍun s ular s lḥebba n tiɣawsiwin-an, yeɛni, ma iga iga zun diɣ tennit linsan, lli huwa Adam, ibda si tɣawsa lli mu nettini ɣila nekkni ttadayyun. Ma d lli igan ttadayyun, igan ra necreḥ lmefhum n ttadayyun, iga-t, s wawal n taɛrabt ra k-tini huwa kull muḥawala min al-insan li fahm wa idrak Allah. Muḥawala s tmaziɣt, yeɛni linsan, lbacar, afgan, immaɣ bac a yessawḍ Sidi Ṛebbi ɣ dars. Yeɛni, mahma ma isker min, anni ra t-isker ɣ lmumarasat, ula ɣ ṭṭuqus, ula ɣ mayen, ra k-ittini is ra yessawḍ Sidi Ṛebbi. Walakin Sidi Ṛebbi ma isker ɣ kudan, ur iqbel mayan. Sidi Ṛebbi ma isker, yeɛni, issafeḍ i lmalak iɣers yat tɣersi, as-in jjeld n lḥayawan, as-sestren lɛawra-nsen. Fa inna-yasen Sidi Ṛebbi, tnasa yat lfikra-nnun bac kunni ad tackim, ay tesserdum. Uhu. Yeɛni, bac ay tesserdum nekki, hati, yeɛni, ha lḥal, tga-t tɣersi, gant idammen. Fa mayad ira ɣ-immal yat nnubuwa, yat ljawhar, ɣ mkelli neɣra, iɣi, samḥ-iyi, ra nɣer laya-yad, ɣir waxxa tga yat laya meẓẓin, walakin riɣ bac as-tt-cerḥeɣ uggar i imannayen ɛezzanin. Fa ajjaɣ ad nesfeld i laya-yad ɣ Ttekwin 3. Ra d-skreɣ leɛdawt ɣ ger-ak d temɣart, d ger warraw-nnek d warraw-nnes. Netta ra imezzi agayyu-nnek, kiyyi ra das-teqqest ɣ uwrez-nnes. Ɣ laya-yad a gma ɣ mkelli mu nesfeld bi annahu mas d ɣ Ttekwin, ɣ ssifra-d lli mu nesfeld ɣilad ɣ 3:15, ra k-ittini hati linsan ɣi, yeɛni, inna-s Sidi Ṛebbi, luqt lli ixṭi-d, luqt lli isker kulci tiɣawsiwin, yeɛni Sidi Ṛebbi isers fell-as kan lɛawaqib, isers kan lɛawaqib yaḍnin f mit, f lḥayya, f cciṭan. Walakin ma s-as-inna, inna-s awwal nubuwa lli s-tt-igan iga-t ɣ lkitab lmuqaddas, ya lɛamal lli igan ɛaḍim lli f ra nsawel. Ad tt-igan d mas d, yeɛni, hati ki waxxa tsebbibt l'alam, ra tsebbibt l'alam, yak alɣmaḍ inna-s tarwa-nnek ra tsebbib l'alam, neɣ d alɣmaḍ ra isebbib l'alam, imit i tarwa n temɣart. Yiwet n temɣart, yiwet n temɣart, tt-igan ɣid Sidna Yasuɛ Lmasiḥ. Walakin ma ra s-isker netta, ra imzi agayyu-nnes. Laya ra k-tini ra imzi agayyu-nnes. Yesḥaq uɛaqba, yeɛni ra imzi agayyu-nnes. Ma igan ra imzi agayyu-nnes, ɣir lɛamal illa ɣ iggi n ṣṣalib. Fa nnubuwa tga yat nnubuwa lli kullu zwaren, lli ra itḥeqqeq d xtan igan lxalas. Hati ɣid ɣriɣ ad ak-seqsaɣ ma igan afukku, igan lḥal. Iyyih. Ɣemkelli s tennit rad t-ig. Iyyih. Yasuɛ Lmasiḥ. Iyyih, mezyan. Fa nenna ccariɛa, llant gis lweqt lli texṭit ɣ kra n lxaṭiya, ar ttawin ddabaiḥ. Walakin men beɛd ar izzigiz imik s imik, lweqt lli d-yucka lɛamal nniha'i, yeɛni gant kra n nnubuwat, kra n licarat, ḥetta lweqt lli matalan lliɣ ttin-kkan Isṛayil, Banu Isṛayil, ɣ taḥt lɛubudiya n Miṣr. Yeɛni ɣakudan, yeɛni ḥetta lweqt lli ɣ-asen-inna Sidi Ṛebbi lliɣ a-yekkat s ḍḍarabat lli, men bayn ḍḍarabat inna-s lweqt lli ra yemmet lbikr n kaygat lxaliqa, n kaygat lɛaila, yeɛni lbikr iga-t ixef ddi, yeɛni arraz war, yeɛni hati walli kullu meqquren, arraw walli kullu meqquren ra yemmet. Walakin ma mu ra yemmet, ra yemmet yiwilli ur skernin yat lɛalama s idammen ɣ iggi lbab. Fa lɛalama yettga daɣ yat licara. Sidna Ibrahim, ad nwali Sidna Ibrahim, lweqt lli yiwi yiwi-s bac ad as-iɣres. Yeɛni tga, acku Sidna Ibrahim yumen d illa lɛahd gar-as d Sidi Ṛebbi, yawi yiwi-s bac ad t-iqeddem ddabiḥa. Walakin Sidi Ṛebbi ma yesker, yuzen-as-d lbadil. Yuzen-as-d ya lḥiwan, ya lḥiwan lli yemmuten ɣ ljiht-nnes, iɣres-as, ifk idammen bac ad ur immet yiwi-s n Sidna Ibrahim. Fa ɣid mit ma yesker, yeɛni yefda-t-id. Yefda-t-id. Acku ikun ur immut lqaɛan, ra yemmet yiwi-s. Ra yemmet yiwi-s. Fa nekkni, ɛiwaḍ ad nemmet, ɛiwaḍ ad darneɣ tili, ad darneɣ ilin lɛawaqib. Ra k-sbeddeɣ ɣid a gma-tneɣ. Tebdert lqiṣṣa n Ibrahim. Tsawelt f yiwi-s. Ma yejran beḍḍebṭ? Ih a gma, ɛiwaḍ ad k-ɛawdeɣ nekki lqiṣṣa, kulci, ttafaṣil ma yejran, walakin i yi-tsamḥet, imken ad nɛerḍ layat bac ad tt-nefhem. Tekwin 22. Igenni lemma Ibrahim afus-nnes yasi-d ajenwi a iɣres i yiws. Imik s as-iɣra lmalak n Ṛebbi ɣ igenwan, inna-yas: Ibrahim, Ibrahim! Inna-yas: Hayyi! Inna-yas: Ann ur tegt afus-nnek s ufrux-nna ula teskert-as yat. Acku ɣilad ssneɣ is teqṣuḍt Ṛebbi, ur n felli tunẓt yiwk lli dark igan yan. Yall Ibrahim allen-nnes, ittannay ɣ tɣurḍin-nnes yan izimmer ittɣwi s waskiwen-nnes ɣ ger icedran. Iddu Ibrahim yamẓ-d izimmer-lli, ifk-t-in s usakmur n tmjeddert ɣ idis n yiws. Idan a gma, ɣemkelli neẓra laya-yad, mas d yiwi-s n Ibrahim, ɛiwaḍ a yemmet, ɛiwaḍ a s-iɣres Sidna Ibrahim, immut i lḥiwan ɣ lblaṣt-nnes. Tga ddabiḥa, acku Ṛebbi yuzen-d lmalak bac a iɣres matalan i lḥiwan a yemmet ɣ ljiht n yiwi-s n Ibrahim. Lweqt lli daɣ nwurri Adam d Ḥewwa, nenna lweqt lli xṭin, netni nnan-ak s lmefhum-nsen, lli huwa nna ɣinna d-ikka laṣel n ttadayyun, bac ad sserḍun Sidi Ṛebbi, ḥban lɛawra-nsen, walakin Sidi Ṛebbi ma yesker, yuzen-asen-d nidda i lḥiwan bac a yemmet ɣ ljiht-an, bac ad ilmen-nnes ad sers ḥbun. Ilmen-nnes ad sers ḥbun. Fa ɣemkan nacki-d ḥetta ccariɛa lli f nsawel tga ddabaiḥ, tga yan rramz n lɛamal meqquren a t-igan Lmasiḥ. Yeɛni tga idammen-an gan rramz n yan ɣemkelli s immut lḥayawan-an ɣ ljiht n yiwi-s n Sidna Ibrahim, as fell-aɣ immut Sidna Lmasiḥ, f immut f kulci midden. Yucka-d, immet, ifk idammen-nnes bac midden ad darsen yili ufukku neɣ ad darsen twurri tezdayt-an, s udas n usili tibḍit ɣ ger-asen d Ṛebbi. Hiya ɣilad Lmasiḥ a igan lḥell. Lmasiḥ a yemmuten. Iyyih, iyyih. Mamnek s iga mayan lḥell? Waxxa gma, yeɛni, mamnek as iga Lmasiḥ lḥell, mamnek as d-yiwi lḥell, imken ad nsfeld i tebrat-ad lli yura rrasul urqas Bulus i ayt Rumya, ɣ liṣḥaḥ 5, nettat ar tesweḍḍeḥ nnuqṭa-yad, mas d yawf gan as tucka lxaṭiya, yawf gan ad d-yiwin lxaṭiya, walakin lḥal ad t-igan d Lmasiḥ, nettan ad d-yiwin yanan, ḥetta netta ad d-yiwin lḥal i kulci lbacar, i kull afgan ɣ ddunit. Lmeɛṣiyt tekcem-d s ddunit s yan ufgan. Lliɣ tekcem lmeɛṣiyt, tekcem-d lmut. Tlekm kullu lmut medden, acku ɛṣan kullu. Lmeɛṣiyt tella-yad ɣ ddunit ur tad yuzen Ṛebbi ccṛeɛ-nnes. D lmeɛṣiyt ur ad tt-yiwḥisib ɣinna ɣ ur illi ccṛeɛ. Walayenni lmut tmelk f medden ɣ men Adam ar Musa, tili ḥetta f willi ur skernin zund lmeɛṣiyt n Adam lli igan zund walli rad sul yack. Walayenni iggut ma ikkan ger lmeɛṣiyt d tikkit n Ṛebbi. Acku iɣ iggut ma immuten s lmeɛṣiyt n yan, mamnek za ur ttigut n willi ra yamẓ tugt n nneɛmt n Ṛebbi d tikkit-nnes s nneɛmt lli illan s yan ufgan, ad t-igan d Yasuɛ Lmasiḥ. Ula aylli s teggura tikkit n Ṛebbi, ur tetteswi d aylli s teggura lmeɛṣiyt n yan ufgan. Acku yat lmeɛṣiyt n yan ufgan tiwi kullu medden s lmut. Walayenni tikkit tiwi-d i medden ad ten-izekka Ṛebbi meqqar skren tugt n ddnub. Iɣ tmelk lmut f medden f ssibt n lmeɛṣiyt n yan ufgan, mamnek za ur ttemlaken medden ɣ tudert, Medden lli f issuget Ṛebbi nneɛmet-nnes s izekkaten s yan ufgan, ad t-igan d Yasuɛ Lmasiḥ. Heyyaɣ mkelli d-tiwi yat lmeɛṣiyt lḥukm n lɛiqab i medden kulluten. Ad d-iwi ufulki lli isken Lmasiḥ i medden ad ten-izekka Ṛebbi tili darsen tudert idumen. Ɣ mkelli kullu gan medden lmudnibin s lmeɛṣiyt n yan ufgan, as ra ten dax izekka Ṛebbi s ṭṭaɛet n yan. Ccṛeɛ ikcem-d tigat ilemma lmeɛṣiyt, walayenni inna ɣ teggut lmeɛṣiyt tigat gis nneɛmet s uggar. Heyyaɣ mkelli tmelk lmeɛṣiyt f medden tawi-ten s lmut, ad tmelk nneɛmet tawi-d i medden ad ten-izekka Ṛebbi, tawi-ten s tudert idumen s Sidi-tneɣ Yasuɛ Lmasiḥ. Idan ɣ mkelli mu nsfeld ɣ layat, mas d ar nettafa izd Adam yawi-d lxeṭiyt i kulci amaḍal, kulci medden. Lmasiḥ yawi-d lḥal i kull amaḍal. Walakin lḥal-ad iga mecruṭ. Illa gis yan ccerṭ. Ma tiga? Iga-t ad t-neqbel. Bac mi ɛiwaḍ nekkni ad nesker ɣ dar-nneɣ nekkni, yeɛni ad nir ad nesserḍu Ṛebbi ɣ dar-nneɣ, neɣ ad nettini neg multazimin, neɣ ad nesker maya, Sidi Ṛebbi inna-yak maci maya nna igan muhim. Mezyan, mezyan ad teskert s lwaṣaya n Sidi Ṛebbi. D iga ḍaruri, ma ḥedd tgit mu'min, iga men lmefruḍ ad teskert s lwaṣaya n Sidi Ṛebbi. Ad tgit nnatija wa laysa ssabab. Neqqel inna ad gint nnatija, yeɛni laɛmal-an, timar-an, ixeṣṣ ad d-bayen men beɛd liman. Rad ak-iniɣ ɣir lmatala, matalan ki dark yiwik meẓẓin. Fa yiwik-ad meẓẓin, yucka-d inna-k, ḥemmleɣ-k a baba, tɛezzit dari. Inna-k-t ɣir ɣ mkan. Yeɛni ma iga nnatija acku yeẓra ki fiɛlan s lmuɛamala lli d-yessekert, yeɛni nnatija, yeẓra tayri-nnek, mayan lli yesker, ssulukan lli yesker, iga nnatija n lɛamala lli teskert ki ɣ ljihet-nnes. Maci zun diɣ tuckit ki matalan, iɣ d-yucka wa dderri-yan matalan netta, yeɛni yack-d ira yesker kra n tɣawsa lli s akk, ki ur akk yessen is ra k-tesserḍu wala is ra k ur tesserḍu. Walakin netta yessen is taɣawsa i d ra k-tesserḍu, d yessen bi annahu mas d yextaber tayri-yan, yeẓra tezwar dark, xtan ar tga yat nnatija. Tga nnatija, ur tgi ssabab. Gma-tneɣ Anir. Iye. Aylli fehmeɣ, iga-t mas trit a ɣ-tinit, iɣ neqbel lɛamala-n lli yesker Lmasiḥ ɣ iggi n ṣṣalib, tayri-yan n Sidi Ṛebbi, ra naggug f lxaṭi'a. Ur as ur neɛṣu. Izdeɣ kan trit a tinit? Yemken, sɣiɣ kan, walakin yemken ɣir ad tkasweḍḥeɣ nnuqṭa-ya, d lweqt lli nucka nettwaḍeɛ, ntub ɣer lqeddam n Sidi Ṛebbi, neqbel lɛamala-n lli yesker ɣ iggi n ṣṣalib. Yeɛni, automatiquement, nekkni, rad-aneɣ tili lɣelṭ, ra nesker ḥetta tiɣawsiwin fulkinin. Yeɛni, acku déjà illa darneɣ ufukku, d illa darneɣ yan ṛṛuḥ, la ɣ-ittɛawan, ar tgant nnatija bac ad nesker s mayat. Ɣir agma qbel ad nkemmel ḥetta nnuqṭa-ya, riɣ ad sweḍḥeɣ bi annahu lweqt lli yuqeɛ lmuckil, yuqeɛ gar Ṛebbi d gar ufgan, Adam. Yeɛni, ɣid ɣila, ya imma lḥal rad d-ikk dar mi, ya imma d-ikk dar Ṛebbi, neɣ ad d-ikk dar ufgan. Is iẓḍar ad d-ikk dar ufgan? Awa, ma ra k-iniɣ. Icqa-nit. Icqa, ɛlac? Acku afgan ixṭi, afgan iwred lxaṭiya yelli. Iwred lxaṭiya. Ur ad dars ikk. Ur ad dars ikk, acku iwred lxaṭiya laṣliya, d bima anna iwred s-tt-id, hat ur imken ad sul tili ay lli kan lḥal bac izdid Ṛebbi, ad tili tazdayt-an. Fa, idan lḥal ɣid ma t-igan, yeɛni lḥal rad d-ikk dar Sidi Ṛebbi. Fa bac ad d-ikk lḥal dar Sidi Ṛebbi ɣid, Sidi Ṛebbi dars daɣ tlata d ṣṣifat gant muhimmin, ur fell-asent ittxella. Ma tgant? Tga-tent lɛadala, yeɛni Ṛebbi iga ɛadil, lweqt lli iḥkem f kra n tɣawsa, nna lweqt lli iḥkem f cciṭan f ssuquṭ, iḥkem fell-as f ssuquṭ. Iga quddus, la yuḥibb lxaṭiya. Yeɛni ur imken iɛic d lxaṭiya, acku iga qiddis. Yeɛni iga quddus, am tini Ṛebbi iga quddus. Tili nnuqṭa tis kraḍt, neɣ d ṣṣifa tis kraḍt, tga tayri, lmaḥabba. Yeɛni ḥubba. Fa, iɣ iyi-tsamḥet mezyan bac ad iniɣ yan ttewḍiḥ neɣ d yan lmital, acku riɣ ad iniɣ i imannayen, mas d lamtila ara ɣ-tɛawen bac ad nefhem tiɣawsiwin-a. Fa, agma ra nini matalan zun diɣ darneɣ illa kra n lḥakem, kra unebdad, kra n tmazirt, anebdad-ad matalan, yeɛni ɣ tgemmi-ines, illa, tella tɣawsa, yeɛni tga sirriya, tuqeɛ, tejra. Fa inna-yas nextad anna ur iffaɣ maya, ur iffaɣ sser-ad. Kna nettini matalan ɣ lminṭaqa, neɣ nettini sser i kra n tɣawsa igan sirri. Inna-yas ad ur iffaɣ sser-ad. Lweqt lli yezri kra, simi ffuɣen laxbar-an. Walakin mit, netta déjà inna-yas hati iɣ d-yiwi Ṛebbi ffɣen laxbar, hati ɣwan, li din laxbar, ic 50 jelda. Ɣwan ma yuqɛen, bi annahu mas d-iwin sul laxbar, izdin li sayḍin lxabarat. Fa lweqt lli d-yiwi laxbar, izdin li sayḍin lxabar, ya imma iḥkem fell-as s 50 jelda, wa bittali iga ɛadil, ya imma isamḥ yelli-s, ur tecci 100 jelda, ur sul iga ɛadil, walakin iga muḥib. Walakin ma mk as imken ad nsmun ɣir snat ṣṣifat, ad ajj akk Sidi Ṛebbi lli igan quddus, Yeɛni nsawel ɣid ḥetta f yat ṣṣifa tis kraḍt, tga lqadasa, عدم العيش مع الخطية. Fa ɣid ɣa ntafa mas d lḥakem lli dar tella teḥkimt ɣid ma isker, ineffed lḥukm, yeɛni iḥkem s lḥukm. Ma t-igan, yeɛni yelli-s, yeɛni ckuṭ di lxabarat, ra tecc 50 jelda. Fa iwin-tt-id s usarag bac a s-ttuten 50 jelda, uqli ra d-neffden lḥukm, inker-d netta, iɛiwaḍ ad tecc Sakura, yenna-yasen bellati, nekk ara yecc Sakura ɣ lblaṣt. Yecc lblaṣt. Yecc 50 jelda ɣ lblaṣt. Ɣ umkan-nnes akken nniɣ a gma-ti lḥal, yeɛni dar ṭṭaraf lli ra d-ikk, iga-t Sidi Ṛebbi. D Sidi Ṛebbi ad ati, yeɛni lweqt lli nettini lxaṭiya, yeɛni tuqeɛ ger Sidi Ṛebbi d ufgan, ati Sidi Ṛebbi weḥdu ta iẓḍarn a yefk lḥal. Fa mayan igan lḥal, yeɛni iga-t lweqt lli d-yucka Sidi Ṛebbi, ur a nettini nekkni ḥaca izd a nettini izd afgan igan Ṛebbi neɣ d Lmasiḥ, izd netta is iga linsan iga Ṛebbi, ur nettini Ṛebbi ad d-yuckan ṣṣift n linsan. Acku Ṛebbi ur fell-as iceqqir, nettini Ṛebbi matalan ibayen-d i Musa, iyyih, wa d igan tajassud, ar sul fell-as nsawel. Yeɛni llant mecken tɣawsiwin, imken llan imannayen ur kullu fehmen tiɣawsiwin, d wakken ris nsul neṭṭerq ɣer tsedditin-an lli d-ikkan dat. Gma-tneɣ Anir, tanemmirt-nnek bahra f issisfiwen-ad, tanemmirt-nnek ḥetta acku telliḍ did-neɣ ɣid tefkt-aɣ lweqt-nnek. Tanemmirt. Dula ar twerrit s Lektab Lmuqeddas, ar twerrit s wawal n Ṛebbi, afad ad aɣ-tefkt isisfiwen-ad lli f nsawel. Tanemmirt a gma Sifu. Ɣ lḥelqa-yad neɣ d ɣ tseddit n ɣass-ad nsawel f lmawḍuɛ n lxaṭi'a, mani tekka d ma igan lḥel-nnes, naf lḥel ma t-igan? Iga-t Yasuɛ Lmasiḥ. Iga-t Yasuɛ Lmasiḥ d lxalaṣ lli isker, neɣ d lɛamal n lxalaṣ lli isker ɣ iggi n ṣṣalib. Imannayen ɛezzanin, ad nmuqqar-nneɣ ɣ tseddit lli d-ikkan n ugeddam d lmawḍuɛ yaḍnin. Ad ken-ibarek Ṛebbi.